Kenangsot Terang arongriso ejang atum patirpi ponsi karcho amei kepaman pon. Karbi Kurpho Chingrum Amei ningkan throk amahang kethek kechok arni katalon pon. Ingdeng 21 Hemphu karcho sengkan isek pen karcho ajaimek karcho pon. Jangmipo niphai 16 arni Arnam Langpi ahavar along Asot Terang arong Klemsomar Satlang ke-undun atum aphan Asot Terang arong pathu aklam along karcho amei kepaman pon. Bangso amei along mei chari pon meiphu Sarjon Bey lapen mei athepi kejai Samson Ingti kongchunbang. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun Sar Samson Ingti, meiphu Arnam Langpi KSS havar amei, Sar Sonsiram Ingti thanbang Langmili LP School, Sar Riso Terang rong asar, Sangpi Promila Bongrompi ASHA. Anparta kaprek kaprek kethe keding atum chetongdunsi ansose osomar lo pacharli thekji aphan ardi dojot pen chingki chethan pon padopon. Asot Terang arong lo kacharli osomar ongdung aphai do. Bonta pini bangso karcho amei along kechengsi anong-e chepalongdun, kechengsi Runming Ingtipi, adunthu Elias Ingti, adunthu Longsodar Terang, labang kethom atumsi mesen anong-e chepalong ponlo. Kejutsi Asot Terang arong riso ejang meiphu Sarjon Bey ahin pen kachiningri ponthu alamthe, nelitum Asot Terang arong lo kacharli osomar aphai dopik, bonta school ahem ave anparta kaprek kaprek kacharli avarsai ave, lasi kethe keding atum mate council pen osomar lo kacharliji avarsai nangpi asonte pusi kachiningri padopon. Ibangso karcho amei along kadokave bang 200 sose armu chetongdunsi bangso amei mesen ingsamjin pen pachun ponlo. Arnam Langpi pen nangkelo birta Porsuram Terang. ATYC mate Asot Terang Village Youth Committee ahin pen nelitum akasiksak ke lapu henlo. Nelitum non amar akasiksak ke nelitum la mumar atum aphan, penang atum aphan ke la tuition sitame kapathanji aphan tame alangtum kave saise. Lapen penang atum ke do atum ke dolo sitame kave atum abang ke thekthedet asonsi dolo, lasi labangso abang ke nelitum abang ke than ingtung lapen ke alangtum aphan pathek ingtung. Atheke mo aphi lahai asomar atum abang ke nelitum aphan mane dak rong rup atame alangtum nangchelangji atum asonlo, lasi labangso aphan sitame itum la kecharli ahem sitame itum ave, lasi labangso aphan charli ahem ba council pension ba nangpi pu asonte nelitum abang ke ning arong parpiji. Ipon bomlo, nelitum neli methang masi chethang pon bomlo. Neli tuition pen nelitum pen neli methang si chebor-i pon bomlo. Ansose pathek ipon, chebor-i pon. Tangte neli nangli sopi ason athak kaprek asomar aphan sitame kepathekji aphan nangli kopisi rat aphan than ingtunglo? Nangli ahin pen pachini tha te. Pachini tha te. Mane api apo atum bor-i pon nangpo. Nangli sopi amen lapen school amen lapen ko-an percentage long ma nangli than-ikji ma? Sopi amen ke Runming Ingtipi. Alangli charlibom ke Gloria Village High School. Alang percentage abang ke 99.75 percent. Class abang ke, non abang class 1 lo, kami 99.75 percent long abang UKG lo. Lakha 11 Langpher constituency keparlo Jilangso ahavar along Karbi Kurpho Chingrum Amei ningkan throk kepleng arni katalon pon. Bangso Karbi Kurpho Chingrum Amei katalon along mei chepahemphu pon Langpher Karbi Kurpho Chingrum Amei meiphu akehai Chandra Singh Teron lapen alohi kapachini pon kongchunbang ahin pensi alohi pachini ponlo. Labangso Karbi Kurpho Chingrum Amei ketalon pon ajaimek along adap porphai 10 malom pen meiphu Chandra Singh Teron lapen Central Committee along pen barithe Chinthong Singh Bamon, Finance Secretary Joyram Inghi alanglitum pen Karbi Kurpho Chingrum Amei alama pangjar ponlo. Lapen lama kangthur alamthe Langpher Karbi Kurpho Chingrum Amei meiphu Chandra Singh Teron ahin pensi lama aputhak klardak pen than pachini ponlo. Bangso Karbi Kurpho Chingrum Amei ketalon pon ajaimek along manpeng alohi pen nangchetongdun Central Committee along pen Joyram Inghi, Kurusar Borsing Timung, Finance Secretary Babu Rongphar, Central Committee Kardom Kangthir Kurupo, Bipin Bey, lapen SGB Babu Singh Tokbi, lapen Serdihun Serpingdeng angsong atum lapen rong 500 sose rong asar atum chetongdunsi bangso Karbi Kurpho Chingrum Amei ningkan throk kepleng arni katalon pon mesen me-et pen pachun pon long pamelo. Volongkom Aji pen nangkelo birta Joykim Taro. Nelitum Langpher havar Karbi Kurpho, Karbi Hemtun, kopi pusi hemtun chikim nangkok ma, lake nelitum nangli neli ining kehang jongjong le kekim kerang lapu kali. Iliphu Lumbajong voter ahisap si kevang. Iliphu Lumbajong pulo, nangtum Karbi Kurpho Chingrum serak opo tu. Nangtum chingrumre te nangtum akhei si virdetpo. Apotsi nangtum ha nangphusar phisar pen kajubuchi ateng le nangtum hem chekimnon, hemtun chekimnon pu penangsi nelitum Phu Lumajong alam ateng kekroi pensi nelitum Karbi Kurpho Hemtun kimranglo. Lapente nelitum Karbi Kurpho ining isi ithin isi kedo thekji aphan Arnam arni penta nelitum Thanthili Arnam pen chenglok ethak Barithe Arnam aphan anta nelitum chethok chijir pon padu. Lapen nelitum akemang pon abangke lapulo, Karbi Kurpho ining isi ithin isi dosi porom puthi jutang jubat nim rokom kachethan kachinum adim si hemtun chekimlo. Lapen nelitum akemang abangke nelitum Karbi khei do-an ilitum alongri do, la elongri Hemphek kangthim chelong nangji pusi nelitum Arnam arni aphanta kaike chukur chualthi chotarambom. Jolapo. Lapen ladak komat jongsi vur kachematha lapen kopine dak lapuson avarsai nangtum ahin pen ladak. Nelitum pini arni Karbi Kurpho Hemtunpi pen kemang ke lalo, netum khei porom puthi pine phirsap nangji lapen Hemprek kangthim longvek nangji pusi nelitum pini arni Karbi Kurpho pen kemangpo. Lasi non vangbom apor neli All India Indigenous along Executive Member, neli angtan dambomlo kosonsi kachinghon kachingjinso a-ot tribal along kedo ma. Laso kachinghon kachingjinso laso a-ot pen nelitum mathaponlo non. Ilitum Karbi atum la-an paphang nanglang, jen ilitum ba son hemtun pen chenglok along along. Non hemtun pen chenglok along along kosonsi monit aphan ilongvet kebisi, ining isivet kebisi kosonsi paklarponji ma, kosonsi ning isivet dopon thekji ma, laso alam aputhaksi nelitum All India penta tribal ahin pen chingvaibomlo. Ante pini ladak Langpher ahavar along Karbi Hemtun kangpu angdeng throk angdeng kechoklo. Pini neliphan vur kematha angdeng nangpatang abangke neli keklem kedam abangke Karbi Kurpho apharman neli dak rahi kehang pidun. Pini angdeng throk along tin keklem ta mesen ajoine pini Karbi pinang ano Karbi atum kachingrum dolo pen Arnam si nangpangrumbomlo. Lasi son athaksi along along neli porom pensi ason dak rahi kehang kan ke along pini la along throksi along nerkep along setame klemponlo. Lasi non kevang ilang ta ilitum ke Arnam pen jakong horang chohangsi itum Karbi longri longpat bat khei dhorom porom puthi lapen thu longri methang Hemprek kangthim longnei pu kemang alongsi neli setame kabor-idunlo. Lasi amut akan ta mepik pini Karbi abang ta la do-e nangthek ongthonglo. Kemang ateng amut akan par-e peme, langthe langpong hoi anta par-e peme. Arnam abirta kachinidam ateng ke Karbi akhei setame ansose angri angron dothekpo. Lapen akemang seta chunpo pusi neli chinidam. La Arnam abirta kelong ateng ke. Kedamtang niphai 14 pen 15 pini kejutsi niphai 16 Jangmipo achiklo ningkan 2023 ingdeng 21 Hemphu karcho sengkan isek pen karcho Borkok ME School pathu aklam along kebipon. Meiphu Boronsing Lekthe bangso ratpi ajaimek along phapangjang alohi EM KACC Prabhat Chandra Taro lapen kurusar akehai Soron Sing Tokbi, akehai Mongol Sing Kro, President Karbi Lammet Amei aro Monsing Milik, meiphu Karbi Ser Hongthom lasonsi penang an kurupo kurupi lapen rong asar habe haren pen penang an kethe keding atum nangchetongdunsi alir acham chepidun rinti. Bangso ajaimek along chethan chimumpon ke son henlo Karbi akhei kosonsi ning isi kedoji ma lapen ke methang adhorom methang ajutang jubat pindeng sumpot kepangtang kepavirvedetji ma laheihui alamsi chethan chimumpon. Kurusar atum nangkethandun ke sodhorom pu amen kevang lake sodrecho amen pensi kevang pusi nangthan nangpachinidun. Tangte labangso ajaimek along kopipisi kurusar atum nangkethandun alamthe le arjupon sinang. Lasonsi ratpi amei ingsamjin pen pachunponlo. Dongkamukam pen nangkelo birta Sanjeev Ingti. Do tahai, ahok ke itum ahok Karbi akhei ke, hako pen lapuson akhei sonra kurusar pu inut keman vet pen itum aphan nangkethanjir avedet apotsi Karbi atum ke aku pen ahem bang aling si Arnam achor pekjam amatsi Seta lahai dhorom pu abang ke avedet. Jongjung pen hem angtar kachepame, okrang kachepame abang ke klemreplo seta religion pu abang ke avedet. Religion avedet apotsi suri suri ko-an aningkan neke lapusonsi vangbomlo. Amatsi tongke Karbi tongke Rong Honghari pu chipu seta ke document along ke Hindu si chetong. Komatlo neke laso alam chini pen ako ning dokte si ako dhorom kave ke pote ako Christian dun. Komane ke Christian aning dokte si ako amethang cheselam si. Mane ke Lokhimon pu ta selamlo. Mane joi ta koilo. Lasi amek ingbop proklo. Ilitum ahok ke sakit kan si tangchap kavedet apotsi. Ilitum ke la trong ongrelo. Lata ahok atimo along Karbi labangso a-principle akeja kurusar si choklim pote. Hadak si chitirupo mo ansi. Nelitum kolam ave, anu kaprek alam ave. Komatsi ahok ma choklim ma, lapen bangso along si mo monit atum. Rongphui chor, Longring chor. Hipno, amek majong no parjong. Pini ladak havar ke pulote, program si chetonglo. Karbi Anglong Longri Kangthim ke ladak Karbi Anglong arlo. Chinthong, Rongkhang, Amri, Lumbajong. Ahok ma. Karbi Anglong pen aphere agar district pen abang ke Biswanath district mate Sonitpur district pen nangchetonglo. Akimi kachethan pon alam abang ke. Lapen. Belek akimi alam avelo, metheng. Dais along kedo. Labangso adhorom pen man pen kedo alohi atum. Motivation ateng nangsi vanglo. Lapen Karbi Anglong pen atok ati kedo kevang sodhorom korte ingjir mate festival. Dak bang jutang jubat Karbi aron barim lun kan haihui. Aphrangsi neli kipu abang ke anam kardom chot kali dalo. Jutang jubat haihui. Ipi alam chinghon sena. Si pini nelitum abang ke ahok lo, deng kore. Ipi alam chinghon sena. Kapadusi. Elam elun jongsi ave pulote, khei ta ave. Dak laso along ahok lo, mesen bengso mesen jongsi ave pulote, khei ta kipudun adim ave. Itum Karbi akhei. Karbi akhei jongsi kheiso do nangji, rengdok rengni nangji pulo tangte aphrangsi Bharat ahavar along mate phethe angkang lo. Chini pame nangji. Itum Arnam pu Karbi pu. Laso abang Arnam si itum akhei si nangkirai ma. Asapso lapen akhei. La kecheng pen kejut. Pirthe nangjot mo pen mo sar. Lasi pini ilitum ladak angbong kun keme mesen. Mo pen morality value itum kachiti unji. IM akehai. Lasi lam lun keme do-an pen sangho kepu alam. Hai jati ang Karbi laso abang. Lapen ihak atum pulo mikir. Sodicho pu do, sodicho ke lake anu. Laso alam ni asap kepu alam pulo lo Karbi pu ke. Sodhorom peplanglo. Angbong along ta lo, aphan do. Keplang cheng ke Karbi. Angbong along. Arnam aphan kardom, adana di pipi. Bang areng ke lok atum. Lapen laso along abang nelitum ahok lo. Bharat ahavar along nangkachari ahut. Richo, hala sodicho kepu. Karbi akhei, kheiso. Karbi akhei aphan angri angdon nangpidoji. Alam thekdunde apot. Nangpidoji pu. Lasi ilitum la sotbot. Lasi halaso ahut pensi. Ilitum ta Arnam arni lam chethan. Ilitum aphan mikir pu nangji pu. Seta keplang cheng Karbi. Laso along nelitum non. Itum so Karbi atum ke. Do-an pen seta nelitum labangso aron ke. Ha, pethe. Arnam achor ke. Hemphu Recho. Arnam achor ke deng-an ke. Pethe thebang pensi. Alongri cheplak itum Karbi pen hemang tari sigar ason si theklonglo lasi unity abang ke. Lasi pu atum pi atum. Lapen dak kachingthur theklonglo lasi rengdok rengni ta long. Ilitum. Theklonglo. Neli pu dam. Isa birta kemelo, Karbi akhei ta chongvai kroilo, koloso aron abang ma nangli klemji, chorki chorki. Ba koi baida chot pen, nang ason cheng ke. Lama klemji lasi ning hanglo, mithe kaprek rimdun dok. Methang Hemphu Mukrang apeplangvek, sodicho apeplangvek, Karbi akhei along kedo aporom puthi ateng pensa. Songsar Recho Arnam nangkesun.